Ia vinaka, au sa veikidavaki vei kemuni na dau digitaka na Vakekeli ena veiyakavi ni Siga Lotulevu mai na aua ni 2 ki na 3 na kaloko ena veiyakavi. Da vakavinavinaka ena yakavi nikua vaka na kena sa kaburaki taumada tiko vei keda ni ratou mai noda vulagi tiko na Minisitiri ni Veivakacakacakataki, vaka kina na veika e vuqa e salamuria na kena gagadre ena vuku ni veika e qaravi ena minisitiri. Ka da vakavinavinaka vakalevu ni tiko qoka vei keda e dua na kena dau ena veivakameautaki, Mr Tomasi Keni. Au vakabauta kevaka o ni a vakarogo tiko mai ena bogi, noda vulagi kina na wekada oqoka. Ia, au sa sureti koya tale mai vei kemuni na calata na itakitaki oya mai na bogi, e ni na rawa ni na mai noda tale ena siga levu nikua na kalougata levu qoka ena kena mai vakatakilai vei keda na veiqaravi e vakayacori tiko mai ena valenivolavola. Mr Keni, ni sa bula vinaka. Sa bula vinaka, Mala. Vinaka vakalevu sara na kena mai tomani ena yakavi nikua na Vakekeli. Au vakabauta ni e levu sara tu na veiveisau lelevu, levu na veika lelevu sa vakilai tu ena vuravura ni veivakacakacakataki ena gauna qoka, vakabibi ena noda vanua. E dua na kena da raica ka mai tavoci ena itekivu ni yabaki oqoka, na veika me baleta na gade vakacakacaka se na vosa kilai levu beka na noda livi na tamata cakacaka. Vakabauta ni na yaga mo ni na vakamacala kina. Vinaka vakalevu, Mala. Taumada au vakabula raraba vei kemuni na noda ena noda yasana e 14, vei kemuni na dau ni veiqaravi ena veivanua ni veivakacakacakataki eso, tale kina vei kemuni na vakalesilesi ni veiqaravi ena tabana ni veivakacakacakataki ena noda veiyasana e Viti, vei kemuni na tiko valenivolavola, vaka tale kina vei kemuni ni veiqaravi tiko ena taudaku ni koro vavalagi se na veivanua eso ni veiqaravi tiko ena gauna oqo. Mala, na usutu levu se na inaki ni neitou mai tiko ena siga levu ni siga vinaka daidai, na kena tovolei ga me mai vakamatatataki na veika eso me baleta na gade vakacakacaka se na livi e kovuti tiko ena lawa vakacakacaka, na Employment Relations Act ni 2017. Ka vaka kina na veiveisau eso sa mai kovuti me baleta na gade vakacakacaka ena kena sa mai tavoci oti na tuvatuva ilavo ni matanitu ni 2018 kei na 2019. Vaka eda rogoca tiko ni e vica tale na veisau eso sa basika mai, ka so tale ga na livi vou sa ra biu mai me kovuti keda na tamata cakacaka eda kovuti ena neitou lawa ni veiqaravi na Employment Relations Act. Vinaka vakalevu sara, Mr Keni. Au vakabauta ni e dua na tikina qori era kauwai vakalevu tiko kina na tamata cakacaka ena gauna qoka ena veivanua taucoko sara ni cakacaka. Dua na livi e dau kilai tu ga na, se na noda gade ena mua ni yabaki. Na annual leave beka. E tiko tale eso na livi ka vaka na nomu gade kevaka e leqa e dua vei iratou mai vale, na bereavement leave ena kena vosa vulagi. Vaka tale ga kina na gade se na nomu livi vakatauvimate se na sick leave, ia ena gadrevi na kena ivola vakadinadina mai vei ira na vuniwai. Ni bera tiko ni daru na tara yani ya na bibi ni nomu gade vakatauvimate, na kena gadrevi na ivola vakavuniwai. Au vakabauta qoka e dua na vuli levu tiko vei keda. Da kila ni a dua na veivakacalai levu a yaco ena dua na vanua ni veivakacakacakataki ena noda vanua me baleta na kena vakasabusabutaki na valenivolavola se na kena vakasausutaki beka na valenivolavola ena vuku ni kena vakayagataki na ivola ni tauvimate se na sick leave. E rawa ni na veitataunaki tale mada kina. Vinaka vakalevu. Na sick leave se na gade ena gauna ni gade vakacakacaka ena gauna ni tauvimate, e gadrevi kevaka e dua e vinakata me na taura na nona gade ena gauna ni tauvimate se na sick leave. E matai taumada ni ka taumada me sa sivi e tolu na vula na nona veiqaravi tiko se na nona cakacaka tiko ena veivanua ni cakacaka eso, ena qai rawa vua kevaka e tauvimate me na qai saumi vei koya. Ia na veika me na caka taumada kevaka e dua e sa tauvimate, e dodonu me gole i valenibula. Valenibula, taura mai e dua na ivola vakadinadina mai vei vuniwai. Vakadinadinataka tiko, se na yacana na kena vosa vavalagi na medical certificate. Vakadinadinataka ni tauvimate. Qo na veika eso ena cegu kina ka na qai tekivu na siga oqo. Ka me vakadeitaki tale tiko ga na yakavi ni siga daidai, na loma ni dua na yabaki, E 10 ga na siga. 10 ga na siga e solia tiko na lawa ni veivakacakacakataki. Ni rawa ni dua e kena vosa vavalagi me entitle ena nona sick leave, e. 10 ga na siga na loma ni dua na yabaki. Ia, me na kauta tiko mai na vola ni tauvimate mai vei vuniwai. Me vakadeitaka na nona tauvimate ena siga e sega kina ni mai qaravi nona itavi vakacakacaka. Na vale, a cava na lawa e vauci ira na tabana ni bula se na vuniwai, a vaka sara tale ga kina vei ira na tabana cakacaka? E levu e dau gole ka a laki sasaga vakaukaua sara vei vuniwai me solia mai dua na ivola ni tauvimate, me rawa ni mai soli vei taukei ni cakacaka. Kaya mada o koya a tauvimate ena noa, qai lesi koya vei vuniwai ena siga nikua. Ena kena se a tauvimate ena vica na siga sa qima, qai vei vuniwai nikua me lai gadreva me dua mai na ivola, ena kena vosavosataki vaka me backdated na ivola ni tauvimate. Na, o ira na noda vuniwai na gauna ni vinaka nikua ra sa kila vinaka tu na veika me baleta na soli ni vola ni tauvimate. E vuqa na gauna ra sega ni rawa ni dau backdate taka na ivola ni tauvimate. Kevaka e dua e sa tauvimate na noa me qai via gole nikua, me lai tukuna me soli na nona vola ni tauvimate ena vuku ni nona tauvimate na siga na noa, e. Vuqa vei ira na vuniwai sa ra kila vinaka tu na veika kece oqo, ra sega ni dau solia na vola ni tauvimate me ra dau backdate taka. Kevaka e basuki na lawa qoka, e tiko na itotogi e rawa ni na sotavi? Ena neitou lawa vakacakacaka ena Employment Relations Act, e tiko kina e dua na, e vakadeitaki tu kina kevaka e solia o vuniwai e dua na ivola ni tauvimate vei koya e gole yani me lai vaqara vola ni tauvimate. Kevaka e kila vinaka tu o koya ni sega ni tauvimate, ni dodonu me e bulabula vinaka tu se a rawa ni lai qarava nona itavi vakacakacaka, e kovuti tale tu ga na lawa vakacakacaka ni rawa ni na vakuwai kina o vuniwai. Oqo e vakadeitaki tiko na lawa vakacakacaka na Employment Relations Act ni 2007, e. Keitou lawa wavoki ena loma ni yabaki sa oti. Oqo e vuqa na taro a basika mai vei ira na dauveivakacakacakataki. E vuqa vei ira na noda na gauna daidai era sa lai kauta tu ga mai na vola ni tauvimate ena nodra vinakata wale ga me ra via tu i vale. Ia, veivakadeitaki tiko vei ira na neitou lawa wavoki tiko ni tiko tale ga na lawa e kovuti ni rawa tale ga ni ra na veilewaitaki se ra na rawa ni na vakuwai kina o ira na vuniwai ka ra dau solia na vola ni tauvimate ni ra kila vinaka tiko ni o ira na noda era lako tiko yani era rawa ni lai qarava nodra itavi vakacakacaka. Vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu na veivakadeitaki, Mr Kenny, ena dua mada na noda cegu lekaleka. Ia vinaka, sa na tomani tiko vei keda na noda Vakekeli ena yakavi nikua, ena kena digitaki tiko vei keda na Radio Fiji One, na Domo i Viti ka noda vulagi tiko kina, Mr Thomas Kenny, mai na Minisitiri ni Veivakacakacakataki ka cakacaka vakadauveivakameyawataki, a qarava na tabana oya. Eda vakavinavinaka vakalevu ena nodra rawa ni mai vukei keda tiko ena noda kila vinaka na itukutuku matata me baleta na veiveisau vou e vakayacora na matanitu ena vuku ni noda gade vakacakacaka se na livi beka. Mr Kenny, ke rawa ni na tomani saka tiko na ivakamacala me baleta na veisau. Vinaka Mala. Na gauna mai kacivaka kina na matanitu na ituvatuva vakailavo vou ni 2018 ena 2019, e so na veisau a mai yaco ena vuku ni veika eso me baleta na livi se na gade vakacakacaka. Kena imatai, kevaka da raica na neitou lawa kovuta na veivakacakacakataki na Employment Relations Act, na vosa oqo na dua na vosa dau tu voli kina, matau tiko ga na maternity. Keda dau rogoca ga na maternity, da kila oqo e vakabibitaki vei ira na marama. Io, veisautaka na matanitu mai na maternity me sa biu na, me sa vukici na yacana, me sa yacana na parental. Parental, kevaka da raica Mala, sa maternity da dau raica levu na gauna sa ira ga na marama. Ni sa tukuni na parental, sa kena ibalebale o tina kei tama ni vuvale rau sa kovuti ena vosa oqo na parental, rau sa itubutubu. E mani sa vakadonuya kina na matanitu me rua tale na livi vou me sa lako mai. Na kena imatai, i Mala, na paternity leave. Na paternity leave, kevaka era vaka na gauna ra lako kina me ra lai vakasucu na marama, me ra lai vakasucu, sa tiko tale ga na livi ko e kovuti ira na turaga ni ra na taura e lima na siga na loma ni dua na yabaki me ra na rawa ni gole tale ga i vale me ra lai veivuke ena kena susugi se tuberi cake na isolisoli. Sa qai sucu vou. Oqo na livi vou, na yacana tiko na paternity leave, ena vuku ni veika eso e rawa kina ni taura o ira na iliuliu ni vuvale me ra na lai veivuke na kena veiqaravi vei ira na tina ena loma ni vuvale vata kei ira na isolisoli. Na kena ikarua, Mala, na family care leave. Na family care leave, keirau veitalanoa tiko kina kei Pio na bogi, e dua na vosa e vakayagataka tiko o Pio, na o ira na ulumatua ni veiqaravi ena dua na loma ni vuvale. O ira era cakacaka tiko, o ira oqo rawa ni ra taura na family care leave oqo. E lima tale ga na siga ena loma ni dua na yabaki e rawa ni ra taura o ira me ra gole me ra lai qaravi ira o ira era tiko ena nodra loma ni vuvale. Na vosa era tiko ena loma ni vuvale, era vakararavi tiko ena kena isau. Se na kena vosa vakavalagi beka, dependent on his earnings. Era vakararavi tiko na kena isau me ra bula voli tiko na veisiga ena nodra tiko na loma ni vuvale. Oqo tale ga na lima na siga oqo e sa vakatarai vei ira, tabu saka yani na tamata cakacaka, ni rawa ni taura na lima na siga na dua na yabaki me ra lai veiqaravi kina. Kaya mada kevaka e tauvimate na isolisoli se vaka e tauvimate rau nona itubutubu, e rawa ni taura na livi oqo me kua ni lailai mai na lima na siga na dua na yabaki me lai kina na veiqaravi vale. Oqo na yacana tiko na family care leave. Sa qai tiko tale, Mala, ni sa veisautaka na matanitu na maternity to parental leave. E liu dau taura ira na marama 84 na siga. 84 ga na siga, e. Ia, sa mai tosoya cake tale na matanitu ena gauna oqo, kevaka e dua na marama e sa vakasucu, kevaka e mani veiqaravi tiko ena vanua ni cakacaka, me sa rawa ni taura o koya e 98 na siga. Sa toso cake mai na 84 ki na 98 na siga ni dua na marama e vakasucu me na taura kina na nona livi. Da sa na goleva mada na itukutuku me baleta na nodra livi na marama era gade ena vuku ni vakasucu. E tiko ga na iyalayala ni gone e rawa ni ra taura kina, se na kena levu ga ni gone era buketetaka na levu ni livi e rawa ni ra taura? E sega ni vakaiyalayala tiko na me baleta na livi rawa ni ra taura, ko na 98 na siga. Ia, vei ira ga na veiqaravi tiko ena veivanua ni cakacaka eso, vei ira cakacaka tiko, na ka wale beka ga ena kovuti ira tiko na veika era saumi kina. E vakadeitaki tiko ga vakalawa, na imatai ni tolu na gone era na saumi taucoko tiko na kedra isau, se na kena vosa vavalagi, full payment. Ia, mai na ikava ni gone ka lako sobu, era sa na taura ga veimama na kedra isau. Vinaka vakalevu sara na veivakadeitaki, Mr Kenny, ni gole tiko na veitalanoa, e tiko tale na kauwai me baleta na veika o ni a tukuna tiko me baleta na parental leave. Ke sa mani gade o tinadratou na gone ena vuku ni nona lai vakasucu, ka soli tale ga na gade vei tamadratou na gone kevaka rau cakacaka ruarua tiko. Ia, na lawa cava soti, se na cava soti ena laurai mai na tabana ka na qai rawa ni vakarawarawataki kina na kena soli vua me gade, cava soti e dodonu me tiko? Kaya mada ena loma ni bai ni, baleta e levu na veiwatini qo ka sega tu na vakamau. Ke rawa ni na talanoa tiko. Vinaka, na parental leave vei ira na turaga ko ra via taura na parental leave, me vaka au sa tukuna oti toka, e lima na siga e dua na yabaki. Ia, tiko tale ga na veika era kovuti tale ga kina. Dodonu me ra sa cakacaka tiko e sivia e tolu na vula ena loma ni veivanua ni cakacaka eso era veiqaravi voli kina, e sivia e tolu na vula. Na veika tale ga e saumi vei ira e Mala e tautauvata tale ga na veika e saumi vei ira na marama. Matai ni gone ena saumi taucoko tale ga na isau, se full payment. Mai na ikava ni gone e lako sobu, o turaga tale ga e sa na veimama tale ga na kena isau. Ia, na ka ga veivakadeitaki tiko na yakavi ni siga vinaka edaidai, na parental leave e sega vei ira ga o ira cakacaka ruarua tiko, o turaga vata kei marama me rau cakacaka ruarua. Tiko tale ga o ira ko ra sega ni cakacaka tu na nodra lewe ni vale, o ira tale ga qo era na taura na parental leave. Ia, na veika ga e dodonu me ra na mai vakaraitaka vei ira na nodra liuliu vakacakacaka se na vanua ra cakacaka voli kina, o ira tale ga me ra na kauta mai e dua na vola ni, na kena, na medical certificate, se dua na vola mai vei vuniwai me vakadeitaka ni o nodratou na sa na taura tiko na nona paternity leave ena gauna oqo. Ena veika me na kauta mai o tama ni vuvale. Ia, o koya era ni taura o koya na livi oqo, tolu na vula ni bera ni vakasucu o tinadratou na gone, se na loma ni tolu na vula ni vakasucu oti o tinadratou na gone. Ena rawa ni toro tiko kina o koya na gade vakacakacaka oqo, na parental leave. Kevaka sa na mani gade tiko o tama ni gone, lai qima na lima na siga, koya na paternity leave, ni sa lai qima na lima na siga, ena rawa ni vakayagataka o koya na leave ni family care? I Mala, na family care e vakatabakidua ga na veiqaravi vei ira ena loma ni vuvale, vei ira era, ko vaka sa vakamacala tu kina, o ira era vakarorogo tiko ena, se ra bula tiko mai ena isau kei koya e ulumatua tu ni veiqaravi ena loma ni vuvale. Ia, e rau duidui toka. Baleta na family care leave e gade vakacakacaka mo lai veiqaravi. Kevaka e dua e tauvimate, se dua i vale leqa, o na rawa ni lai veiqaravi kina. Kevaka sa leqa bibi tiko, sa sega ni veitosoyaki, oqo na vanua na vakayagataki kina na family care leave. Koya na kedrau duidui tiko vata kei na leave ko i sa na dua, koya me toro liuliu ni vuvale ni gauna e vakasucu kina o radini vuvale. Vinaka vakalevu sara, Mr Keni. Kemuni na dau digitaka na Vakekeli, ena dua mada na noda cegu lekaleka. Tomani saka tale tiko na noda Vakekeli ena yakavi nikua ka noda vulagi tiko, Mr Thomas Keni mai na Ministry ni Veivakacakacakataki. Vinaka vakalevu sara na ivakamacala totoka o ni duavata tiko kina kei keimami ena yakavi nikua, ena kena mai vakasavui ka vakamatatataki tiko na veika me baleta tiko na gade vakacakacaka. O kila ni levu tale na ka e tiko ni gadreva mo ni na semata kina na nomuni vakamacala. Veivakadeitaki tale tiko ga yani ena yakavi ni siga vinaka nikua, vei na noda eda vakarorogo tiko mai, kemuni ni veiqaravi tiko ena veivanua ni cakacaka. Dei tiko ga na veika eso e kovuti tiko ena lawa taumada, na Employment Relations Act ni 2007. E vaka sa veitalanoataki toka mai, tiko ga na gade vakayabaki se na annual leave, e dei tiko ga ya, 10 na siga ena loma ni dua na yabaki. E dei tiko ga na gade ni o tauvimate, 10 na siga tale ga ena loma ni dua na yabaki. Na gade vakacakacaka kevaka e dua e leqa, o mani o veilai gole mo lai tiko ena kena qaravi na nona somate, se na bereavement leave. E tiko tale ga e tolu na siga ena loma ni dua na yabaki. O ira kece na leave qo Mala, ni gauna ga sa oti, cava kina na yabaki, nodra yabaki vakacakacaka. Ni oti dua na yabaki vakacakacaka, sa mai cava tale ga na leave ya. Ni qai tekivu tale na yabaki vakacakacaka vou, sa na tekivu vou tale na vei leave kece tale ga qo. Vinaka vakalevu sara Mr Keni, au vakabauta ni dua na wekada e toka na mona talevoni ena gadreva tiko me dua na nona taro ena yakavi nikua. Ni sa bula vinaka, vinaka vakalevu na kena digitaki na Vakekeli. Sa bula vinaka. Ni bula. Vakabula tale vua na noda vulagi dokai. Sa ni bula vinaka. Sa na taro. Sara mada e tukuna na lawa baleta 10 na siga ni tauvimate. Baleta eso na kabani e gauna sega ni vakayagataki kina, era sega ni sauma. Gauna vakayagataki kina, saumi kina. E cava sara mada e tukuna na lawa me vakamatatataki? Vinaka. Vinaka, vinaka na taro. Vinaka, vinaka vakalevu na taro e gole tiko mai, e vakalawa e vakadeitaki tiko. Kevaka ga me sa tolu na vula se sivia na nomu cakacaka tiko se veiqaravi tiko na vanua ni cakacaka, ena qai dodonu me saumi vei iko na sick leave se na gade vakacakacaka ni o tauvimate. 10 na siga na loma ni dua na yabaki. Ni gauna ga sa oti kina na 10 na siga, sa na qai vakatau veitaukei ni cakacaka. Io, vakalawa e tiko ga na 10 na siga. Io, veivakadeitaki tale ga yani ni na ka e tiko ra lawa vakacakacaka na 10 na siga qo, qo e koya, kena vosa vavalagi beka e minimum. E koya e lailai ra duadua, e solia tiko, sa vakalawataka na matanitu. E tiko tale ga vei ira na so na kabani qo era sa solia tiko koya e sivia na 10 na siga. Ia qai vakatau vei koya na dau veivakacakacakataki kei koya na nona tamata cakacaka, na nodrau veidinadinati vakacakacaka. Io, 10 ga na siga e dua na yabaki. Au sa vakadeitaka, io, na kena na saumi qori me vakadeitaki me da kauta mai na ivola ni tauvimate mai veivuniwai. Me vakadeitaka tiko na tauvimate, ena qai dodonu me na sauma o koya dau veivakacakacakataki. Ia na nomuni sau ni taro. Dua na wekada e toka na mona talevoni sara ga dua. Vinaka vakalevu sara na taro mai, ni bula vinaka. Gole na wekada oya. Au sa dolava tiko na talevoni ena yakavi nikua, kevaka e tiko na taro, rawa ni na taro mai. Ni bula vinaka kemuni, ni bula. Ia, Taumala, drau sa bula vinaka, e? Bula vinaka. Bula vinaka. Ke rawa ni keitou kerea na nomuni taro. Io. Na taro tu ga e bau tu ga ni qo i Labasa. Io, keirau kerea na nomuni taro. Na taro. Na taro e vaka toka qo, o ira na matanitu levu, e sega tiko ni soli vei ira na marama dau ni meimei vata kei ira na house girl. E cava na vuna era vakaduiduitaki kina o ira na marama ena vakatagedegede ni cakacaka oya? Vinaka. Vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu, e rawa ni na sauma na taro ya. Vinaka, na vuku ni taro e gole tiko mai, e yaco tiko ga ena veivakadeitaki ena yakavi ni siga vinaka nikua. O ira na noda dau meimei, o ira era kovuti tale tiko ga ena lawa oqo ni Employment Relations Act 2007. Dodonu tale ga me na saumi na nodra gade kevaka ra lai vakasucu se na maternity leave ena gauna era gole kina. Ia na nomudou isau ni taro mai Labasa, vinaka vakalevu sara na vakatataro tiko mai. Dolavi tiko vei keda na talevoni ena yakavi nikua. Vakavure vakasama sara na itukutuku kei na taro e gole ya mai Labasa me baleti ira na marama cakacaka vakayalewa meimei. Sa vakadeitaki tiko qoka ni e dodonu me ra na saumi tale ga ena gauna era gade tiko kina ena nodra laki vakasucu. Dua na wekada toka na mona talevoni sara ga dua. Vinaka vakalevu na qiri mai qo na Vakekeli, ni bula vinaka. Io, taumada e Labasa tale qo. Mai. Vakacava na o ira na house girl? E apply-taki tale ga vei ira na lawa qori, se warai? Ira na house girl. Vinaka, veivakadeitaki tiko ni ira na house girl tale ga era kovuti tiko ena lawa ni veivakacakacaka tiko. Ni isau ni taro, vinaka vakalevu sara na qiri mai Labasa ena yakavi nikua. Vakanuinui vinaka ena vuku ni kena tomani tiko mai vei keda na sera nomuni ciqoma tiko mai na noda iwase ni gauna vakarautaki na Vakekeli ena yakavi nikua ka mai noda vulagi tiko kina Mr Tomasi Keni. Dua na wekada tiko tale na mona talevoni sara ga dua, vinaka vakalevu sara na qiri mai, ni bula vinaka. Ia, oi, sa donu, taumada, vinaka, au vakavinavinaka na veivakadeitaki mai vei na noda vulagi. Ia, e dua na kabani qo e veivakacakacakataki tiko vei ira na marama, vakai vei ira na dau sasamaki. Io, nodratou lawa na kabani qo, ni ra na maternity leave na marama, sa ra sega wale ga ni ra sa na saumi, era sa na terminate-taki tale ga. Ena tiki ni sa ra vakacegui vakadua. A cava rawa ni ra cakava o ira na marama cakacaka tu na kabani qo, me ra kauti ira kina vakalawa na dau ni kabani qo ena vuku ni lawa sa biu mai qori? Dua mada kina na vakamacala ni vulagi. Vinaka. Vinaka, me vaka ga sa vakamacala taumada kina ni o ira na marama, me vaka na gade vakacakacaka se na gauna ni vakasucu se na maternity leave, era sa kovuti tiko kina, e. Ia, kevaka e mani yaco tiko na veika vaka e vakaraitaki tiko mai na yakavi ni siga vinaka edaidai, ni sega tiko ni ra saumi, tiko qori na valenivolavola ni veiqaravi e Labasa, ke rawarawa me ra gole o ira na marama ka sa vakayacori vei ira na veika oqori, me ra na lai vakaraitaka vei iratou na neitou tabana ni veiqaravi, me rawa ni ratou na sikova na veikabani oqori, me lai dikevi se laurai se cava na vuna e sega ni saumi kina na nodra gade ena gauna ni nodra vakasucu. Ia na nomudou isau ni taro mai Labasa, vinaka vakalevu sara na vakatataro tiko mai ena yakavi nikua. Ena dua tale mada na noda cegu lekaleka. Tomani saka tiko na noda Vakekeli ena yakavi nikua, ka noda vulagi tiko kina vei keda Mr Tomasi Keni mai na Ministry ni Veivakacakacakataki ni noda matanitu. Vakabauta ni levu na wekada era sasaga qiri sara tiko mai ena yakavi nikua ena nodra gadreva me ra na rogoca e levu na veivakamacala e vuqa ka ra lomatarotaro tiko kina na kena veivakadeitaki ena vuku ni taro ena saumi tiko mai vua na noda vulagi ena yakavi nikua. Dua na wekada toka na mona talevoni sara ga dua, vinaka vakalevu sara na qiri mai, ni bula vinaka. Ni bula vinaka Ratu Mala. Ni bula saka, ni bula. Vakavinavinaka vakalevu na cauravou na vulagi toka, e dua ga na taro qo. Mai. Ena vuku ni veivosaki sa qaravi oti, sa ra dua vata kei na kabani ko na lawa qori. Vaevei kevaka e so e sega ni rokova vakadoka na lawa qori ni sega ni solia se veivakarautaki ena vuku ni tikina sa vakarautaka na matanitu, me dua beka ni totogi na lawa vei ira se mataveilewai? Me ra vakamacala mada kina na vulagi toka, vinaka vakalevu sara. Na kevaka era mani sega tiko ni vakamuria na veivanua ni cakacaka eso, na veika eso sa vakadonuya na matanitu ena vuku ni veigade vakacakacaka eso sa tiko, kei ira sa kau vou tale mai qo ena 2019. Sa tiko neitou valenivolavola na vei noda veiyasana e Viti. Mai Vanua Levu sa tiko na valenivolavola mai Savusavu kei Labasa. Ena yasayasa vaka-Ra mai Ba, i Lautoka, Nadi vata kei Sigatoka. Ka vakakina i Suva, ena tabavale cake na Post Fiji Building. Qori kece na veivanua eso. Kevaka e mani sega tiko ni vakayacori na veika oqo ena veivanua ni cakacaka, sa rawa ni o ni gole yani kina, mo ni kauta yani kina na nomuni kudru se ni lai vakaraitaka vei iratou na neitou tabana ni veiqaravi na veika eso e sa yaco tiko ena veivanua ni cakacaka. Vuqa na gauna, Mala, e dau yaco na veika vaqo eda dau sega ni dau via lako meda lai vakaraitaka. Na veitabana ni neitou veiqaravi, eratou sega sara ni lewe levu era na veiqaravi kina, mera na kila na veika eso e yaco tu na veivanua ni cakacaka. Koya gona e dau marau vakalevu na yalo i keitou kevaka eso na ka e dau yaco vaqo mera dau kauta mai. Sa dua tale tiko ga na neitou yacana tiko na Customer Service Center. E tiko tale ga mai Nadi, na neitou tabavale tale ga e Ra ena Civic House. Vanua tale ga qo era dau gole yani kina mera lai kauta yani kina na veikudru eso vaqo kevaka e yaco tiko na veivanua ni cakacaka. Ia na nomuni sau ni taro na ka qo, vinaka vakalevu sara na qiri tiko mai. Na saga qiri tiko mai ena yakavi nikua, vinaka vakalevu na kena digitaki tiko vei keda na Vakekeli. Eda vakavinavinaka tiko vua na noda vulagi, Mr Tomasi Keni, ena vuku ni veivakararamataki ka qaravi keda saka tiko kina ena siga nikua. Mr Keni, na ikuri tiko ni veika o ni gadreva mo ni na cauraka vei keimami ena yakavi nikua. Na ka veivakadeitaki tale tu ga yani ni kevaka eda raica na veika sa mai tuvanaka na matanitu vei ira na noda na dau ni veivakacakacakataki. E nanumi ira tale ga na matanitu ena vuku ni tikina oqo. Ni da raica ni vaka sa so tale na livi vou sa lako mai. Ia veivakadeitaki tale tu ga ni veika sa tuvana na matanitu ena tuvatuva vakailavo ni 2018, 19. O ira tale ga na gauna era na lai, ni ra sauma kina na veilivi oqo, ko na veilivi kece au vosa tu kina me baleta na family care leave vata kei na paternity leave se na parental leave. O ira tale ga na nodra vakacavacava e tukuni tiko na vosa vavalagi e 150% tax deduction ena lako vei ira. Tautauvata na gauna era na lai, ni cava na yabaki era dau vakacuruma na nodra veika eso vakailavo ena vanua ni kumuni vakacavacava, e 150 na pasede vei ira ni ra sauma na veika oqo vei ira na tamata cakacaka ena vanua ni nodra veiqaravi. Vinaka vakalevu sara. Vakabauta ni dua na wekada toka na mona talevoni e sara ga, dua, vinaka vakalevu na qiri mai, ni bula vinaka. Sa bula vinaka. Ni bula, ni bula. Tiko ga noqu vakatataro mada ko na sick sheet. E vakacava kevaka o na sega ni vakayagataka ni oti e dua na yabaki? E cava beka na ituvatuva ni matanitu e kina? Baleta ni so na kabani era sauma. So na kabani sa tukuna mai use it or lose it. E donu tiko beka se cava na kena dodonu? Vinaka, na veika e tukuna na lawa, na 10 na siga me vaka au sa tukuna oti, ni sa mai cava ga e dua na yabaki vakacakacaka, e sa cava tale ga kea na nomu sick leave. Kevaka ena mani vo tu, e sa na cava tale ga kea. Ia, da vakavinavinaka ni so vei ira na noda vanua ni veiqaravi vakacakacaka, e so vei ira na taukei ni cakacaka era dau sauma. Era dau sauma lesu ko na veika e vo, e. Io, e sa qai na nodrau veidinadinati ga o koya na taukei ni cakacaka vata kei koya, vosa bibi, na tamata cakacaka. A qai na nodrau ga. Io, vakalawa, tu ni sa cava ga dua na yabaki sa cava sa koya sara kea. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara na isau ni taro kei na taro e gole tiko mai ya. E levu na gauna a cava na itukutuku mai na Ministry ni Veivakacakacakataki. Ena yakavi nikua levu na gauna na tamata cakacaka e levu vei keimami e dau nanuma me rawa ga na lomana, e sega ni nanuma tiko na yasana me baleti koya e veivakacakacakataki. E levu na gauna e vaka me sa lai basika mai na vakanananu ni nona sa via butakoca sara ga koya na itaukei ni cakacaka ena nona vakaveitaliataka na livi. A cava na itukutuku mai na Ministry ni Veivakacakacakataki? Vinaka. Vei keda ena vuku ni veika e vakamacalataka tiko na mala, e dina, so na vuqa na gauna eda sa dau nanuma ga o keda na tamata cakacaka ni dua beka na vosavosa da tukuna tu qori na noqu entitlements. E, noqu entitlements. Vakasala vei keda na yakavi ni siga daidai. Da vakayagataka vakavinaka na na veilivi se na veigade vakacakacaka eso e soli vei keda meda vakayagataka. Kevaka sa oti dua na yabaki, tukuni mo taura na 10 na siga, mo na taura na 10 na siga. Kevaka dina o tauvimate dina, qo gole vei vuniwai mo lai kauta mai nomu ivola ni tauvimate. Ni ko sa tauvimate dina, ni o sega ni rawa ni lai qarava nomu itavi vakacakacaka. Vinaka vakalevu sara na isau ni taro. Dua na wekada toka na mona talevoni sara ka dua, vinaka vakalevu na wawa toka, sa gole na wekada oya. Vakanuinui vinaka ena vuku ni sasaga qiri tiko mai ena kena digitaki tiko vei keda na Vakekeli. Ena yakavi nikua dua tale beka na wekada qoka na Vakekeli, ni bula vinaka. Io, ni bula vinaka. Ni bula. Ni tou tiko ga na ka baleta na cakacaka, dou sa tiko ga noqu taro. Na yabaki 55 ni dua na tamata, e tiko beka na dodonu vua na kabani, e dua ga na kabani. Me vakacegu na tamata cakacaka ni sa yacova na 55. Ko tiko ga na levu noqu taro, Ratu Walesi. Na yabaki 55, kevaka da raica na noda yavu ni vakavulewa levu, qo na yabaki sara ga sa biuta mai kina na retirement age, e? Na retirement age, na yabaki 55. Ia, eso na veivanua ni cakacaka qo era tosoya cake tiko na nodra retirement age. Vei keimami na cakacaka vakamatanitu na 55, sa yabaki ga e dodonu me keimami sa na cegu kina. Sa na oti kina na neimami veiqaravi. Eda vakavinavinaka eso tale na kabani se eso tale na veivanua ni cakacaka i tuba era tosoya cake tiko na veiyabaki qo ni retirement age. Vinaka vakalevu sara Mr Keni, ena dua tale mada na noda cegu lekaleka. Tomani saka tiko na noda Vakekeli, au vakabauta ni sa na kena iqimaqima tiko beka ni iwasewase vei keda ena yakavi nikua ni a bera ni da na soli lesu tale tiko ni vua na wekada liga ni veiqaravi ena Radio Fiji One, na nona veiqaravi ena yakavi nikua. Au vakabauta bera ni da goleva tiko, au sa na tatau rawa toka vei kemuni na dau vakamuria na Vakekeli ni sa iqimaqima tiko ni yakavi ni noqu na qaravi kemuni ena Vakekeli ena yakavi nikua, ena macawa tu mai sa na mai noda dau ni veiqaravi vou tiko ni Vakekeli na wekada Watisoni Butabua, ka sa na mai vuke tiko ena noqu veiqaravi. Au vakavinavinaka vakalevu na nomuni dau vakamuria voli mai na porokaramu qoka. Ia, sa na tomani tale tiko na noda Vakekeli ena yakavi nikua, dua na wekada qoka, ni sa bula vinaka. Ia, sa bula vinaka Ratu Alesi. Bula, ni bula vinaka. Sa na vakatataro mada na yau vakacakacaka. Baleta so na kabani solia e 45 na aua dua na macawa. Kevaka o qai cakacaka na Moniti ki na Vakaraubuka, 45. Ia ni so na gauna kevaka o sega ni cakacaka dua na siga, o qai cakacaka na Vakarauwai, Siga Tabu, o qai musuka tale mai na nomu aua na Vakarauwai me wili tale me kena ni siga ko sega ni cakacaka kina na loma ni macawa. Na taro ga e donu tiko beka se cala? Baleta na tiki ni siga, tiki na siga sa rau sa veicalati toka. Na aua vakacakacaka vakadeitaki vakalawa, kevaka o cakacaka ono na siga ena loma ni dua na macawa, ena walu na aua ni nomu cakacaka ena dua na siga. Tautauvata ni cava na ono na siga, o na cakacakataka tiko e 48 na aua. Ia, kevaka o cakacaka ga na lima na siga ena loma ni dua na macawa, ena ciwa na aua dua na siga. Tautauvata ni qai cava dua na macawa, sa 45 na aua dodonu mo na cakacaka kina. Ia, na veika eso baleta na veiaua sa cakacakataki sivia, sa qai tiko na veika eso e kovuta na veivanua ni cakacaka eso. Duatani vei iratou na nodatou era cakacaka na matayadra se ira na security, tiko era cakacaka na noda veisitoa eso. Sa qai tiko tale na lawa e kovuti ira kei na nodra cakacaka vakasivia, sa na kena vosa beka vakavalagi na overtime. Ia, meu vakadeitaka nikua ni o ira kece qori na overtime se na veika e aua e cakacakataki vakasivia e dodonu me saumi vasiga. Me vaka na taro e lako tiko mai ni sa lai kau tale tiko mai na aua ni Siga Tabu, me mai vakadeitaki kina na aua ni vica na siga me rawati tiko kina na 48 kei na 45. E vakalawa vakacakacaka ena via cala toka beka ya kevaka e cakacaka tiko o koya ena dua na vanua vei iratou na 10 na vanua ka kovuti kina na isau, me vaka ira na cakacaka ena kabani ni yadra, o ira na cakacaka ena vanua ni takau, o ira na dau taravale, o ira na cakacaka ena veisitoa eso. O ira oqo era tiko kina ni voleka vei iratou kece oqo e tu dua kina na aua vakacakacaka e veisiga. Kevaka era sa cakacaka na ciwa na siga, na lima na siga, ni sivia ga na ciwa na aua, sa davo mai kea na isau ni, kena isau tu na, vosa vavalagi na isau ni overtime. Kevaka era cakacaka na ono na siga, ni qai sivia ga na walu na aua, sa dodonu me saumi vei ira na isau ni overtime se na isau ni aua ni cakacaka sivia. Mr Kenny, daru na lesuva mada na noda taro na wekada qo, me daru na vakadeuca mada vakamatailalai. Kaya mada, kevaka e dodonu me cakacaka mai na Moniti ki na Vakaraubuka ena ciwa na aua dua na siga. O koya ena Moniti qoka, rairai a cakacaka beka ga ena lima na aua, qai. Qima, o koya mai cakacaka tale ena siga Vakarauwai se Siga Tabu. Okay. Ena veiyalayalati taumada kei na nona itaukei ni cakacaka, e tu kina na veiyalayalati me na dau cakacaka ena 40 na aua dua na macawa. Me cakacakataka na 40 na aua ena loma ni dua na macawa. Na cava ena yaco e kea? Vinaka Mala, me vaka ga au sa vakamacalataka oti toka, na aua vakacakacaka e laurai ga vakaveisiga. Oi. Kevaka sa na cakacaka o koya nikua na lima na aua, ena lima ga na aua ena dodonu me na saumi kina. Kevaka ni ena sega, ena tabu vakalawa, kevaka e via kauta mo taukei ni cakacaka se o koya na dau veivakacakacakataki, na nona aua koya na vakacakacakataki koya sivia kina na mua ni macawa. Mua ni macawa, me qai mai biuta vata me rawa ni rawata o koya na nona 40 na aua. Me vaka au sa vakamacala taumada kina, na aua vakacakacaka e cakacakataki ga veisiga. Kau sa tukuna tiko, kevaka cakacaka walu na aua ena loma ni ono na siga, ni sa sivia ga na walu na aua, sa dodonu me davo i kea na isau ni cakacaka sivia se na overtime. Vakatale kina kevaka e lima na siga, e ciwa na aua dua na siga, ni sa sivia ga na ciwa na aua, dodonu me sa davo i kea na isau ni cakacaka ni overtime. Kena ibalebale ena ka bibi ga e tiko i kea, me ke mani lai cakacaka ena siga Vukelulu, me cakacakataka ga kina lima na aua. Nona lai cakacaka ena siga Vakarauwai, ni cava e dua na macawa ni cakacaka, o koya me na rawata tiko na 40 na aua koya a sainitaka na nona konitaraki. Se cava na Sega, ya sa na, kevaka na lai kauta mai o koya na nona aua ni siga Vakarauwai, me na mai biuta i sana oqo, me na saumi kina na 40 na aua, ena via cala toka. Io, me vaka au tukuna tiko ni tiko na 10 na lawa lalai ko kovuti kina na veivanua ni cakacaka eso. Daru taura mada kevaka e cakacaka o koya ena kabani ni takau. Na kabani ni takau e toka kina ni o ira, vuqa vei ira, toka tale ga vei ira, vuqa vei ira dau cakacaka ga na lima na siga. Kevaka mani qai cakacaka o koya na siga Vakarauwai, e tukuni tiko ni siga Vakarauwai ya sa oti mai na nona lima na siga sa cakacaka mai kina, qai lai cakacaka o koya na siga Vakarauwai, a sa rawa ni wili tiko vua nona overtime. Dodonu me na saumi vei koya, e. Sa qai tiko na veika eso koya e kovuti kina na nodra konitaraki. Qo e vuqa na ka e yaco tiko na veivanua ni veivakacakacakataki eso. E vinaka me vakadeitaki toka yani vei ira na noda ni aua vakacakacaka e cakacakataki ga na veisiga. E sega ni na cakacakataki me oti e dua na macawa, me na qai kau kece mai na aua oqo me qai mai biu me rawa kina na 40 na aua. Ko e vaka o ni taroga toka me wili tu vaka ko na extra hours, me, io. Oi, vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu na nomuni itukutuku. Dua na wekada e tiko ena nomuni telefoni sara ga dua, vinaka vakalevu na qiri mai, ni bula vinaka. Bula vinaka Mala. Ni bula. Dua ga noqu taro. Taro na dau vulagi tiko na watchman, e vica sara tiko mada na rate o koya ena dua na siga? E vica na dola dua na aua? Vata na ga na taimi e dodonu me cakacaka kina o koya. Cava, 6 ki na 6, se tekivu na 4 ki na 5, se 5 ki na 6? Vara taro ga, Mala. Vinaka, keirau beka ga ni vakadeitaki mai na vanua ni cakacaka cava e veiqaravi tiko kina. Au veiqaravi tiko ena Diamond Furniture, e Nausori. Diamond Furniture e Nausori. Kemuni na vanua ni taya ya, e? Io. Vinaka, meu na vakadeitaka ga yani vei kemuni na watchman, na cakacaka vaka-watchman, me vaka ga au sa tukuna oti toka mai, e rawa ni cakacaka 9 na aua ena loma ni lima na siga, se cakacaka 8 na aua ena loma ni ono ga na siga. Qo ga e rua na aua ni cakacaka e vakadeitaka na matanitu, se vakadeitaki vakalawa vakamatanitu, e dodonu me da cakacaka kina, tabu saka yani na tamata cakacaka e Viti ena gauna edaidai. Vakabauta niu sa sauma na nomuni taro. Io, na isau ni watchman, se na isau ni o yadra tiko ena dua na vanua ni cakacaka vaqori, Meu vakadeitaka yani vei kemuni na siga vinaka nikua, e 3 na dola 28. Me kua ni lailai mai na 3 na dola 28 ena dua na aua. Vakabauta sa sauma nomuni taro, vinaka. Ya na nomuni sau ni taro, vinaka vakalevu sara, Mr Kenny, e sa mai toboki keda koso tale ga gauna ena vuku ni noda Vakekeli ena yakavi nikua. Kau sa vakavinavinaka vakalevu ena nomuni gauna ena vuku ni veika o ni mai vukei keimami rawa kina, ni kakua ni guilecava ena mai tomana tiko na noda iwase gauna qo ko Butabua, ka na rawa ni mai levu tale tiko na nomuni gauna vata kei ira na noda dau ni vakarorogo. Kemuni na dau digitaka na Vakekeli, sa mai cava eke na Vakekeli ena yakavi edaidai, ka sa mai cava tale ga vakakina na noqu veiqaravi voli vakadau ni veiqaravi ena Vakekeli. Sa noqu masu mo ni kalougata ka qaqa.